¿Qué onda, coleccionistas? Bienvenidos al nuevo unboxing review de Lizard de Spider-Man No Way Home. Bueno, que en realidad era de la primera película de The Amazing Spider-Man. Y cada día ya estoy más cerca a terminar esta colección de No Way Home, solamente me faltaría Electro. Y aquí tenemos a nuestro Lizard fuera del empaque, con unos muy buenos acabados en pintura. Muchos le han apodado a esta figura el cabeza de sandía, porque su cabeza parece una sandía. En cuestión de posabilidad y articulaciones, pues sí, tiene algunos detallitos que no lo hacen posar muy bien. Y en ciertas poses sí se ve muy chistoso, como con esa cabeza cerrada. Pero en los acabados de texturizado y pintura se hizo un muy buen trabajo. Y pues para poses de batalla se ve muy bien, como en esta peleando con el Spider-Man de Andrew. Aquí también pues sosteniéndolo del cuello. La verdad se me hace una muy buena figura. Si la pueden encontrar en oferta mucho mejor, se las recomiendo, sí que sí. Adiós.